No cambien la pista, te tengo en la lista, por eso te mato, lo hago astuto. Claro que tú eres bueno y tienes relleno, yo no lo discuto. Dime si quieres armar tu drama, puto, porque te creas que eras mejor y talento, pero eres a la fama y te acabaron 5 minutos. Te crees astuto, supuestamente tú mi camarada. No eres un astuto, astutorales para llegar a final y no hacer nada. Últimamente te puedo vencer, que al llegar a la final no sé si voy a ganar o seguro que vas a perder. ¿Qué vas a perder? Pero no lo ven. Sabes que yo vengo con el estilo que viene a 100. Tú no me preguntes, sabes que tengo el estilo que siempre te monta retén. Estás repitiendo las rimas que me tiraron a mí ayer. Ven, se te copia tú a él. Dime quién a quién. Dime quién a quién, quién a quién, quién a quién. Ya te lo digo, my friend. Nadie le copia a nadie, cada quien con su propio aire hace de su vida un Edén. My friend, ¿qué te puedo decir? Es tan fácil tus rimas ridículas que en partículas puedo partir. Pero si la gente no te anima, sabes que no cree lo que dicen en tu rima. Así que por favor, no quiero lo que me digas. Sabes que no estás en la liga y además te aproximas. Aquí la gente te ve como una letrina cochina. Ya perdiste, ¿te sientes en Argentina? Me siento en Argentina, porque aunque esté por allá sigo recibiendo mensajes de esta femenina. Maniga, tú tranquilo, que te destacas, te sientes un retén que viene. A los del tránsito los pongo a ver placas. Placa, pero mira, viene muy resentido. Además tiene compás, te veo ya comprimido. Dime por qué te has detenido. Jaja, te crees fuerte y solo eres un niño adolorido. Jaja, jamás me ganarás, compadre. Igual yo soy todo un violador de la sangre. ¿Sabes por qué? Porque eso es lo que sale cada vez que me pasan un sample. Te estoy dando duro y eso que te miro con ojos de padre. ¡Tiempo! Espera que pasen los mangos ahí para que no hagan ruido. Mira, ok. Son 8:15 y abrimos paso. Vamos a decirle la verdad a este pedazo de payaso. Se cree muy bueno porque viste de marca. Aquí dice marca, pero te falta el marca pasos. ¿Te crees bueno? Yo sé que sí. ¿Cantas bueno? Yo sé que sí. Lo malo fue que en el masivo no te vi y esa ropita de marca nunca me engaña a mí. Yo. ¿Y tu flow? Espero que te corrijas. Espero que cuando me veas enfrente tú sabes que siempre te pongo la lija. Que conejo sigas si me criticas por mi estrato y es el mismo estrato que le quieres dar a tu hija. Así que ¿qué pasó, mi socio? Se dolió. Tú sabes que siempre llegó el verso que te rompió. Por lo que veo, en las internacionales te crees Prometeo, pero aquí en Cali fuiste la promesa que no se cumplió. Porque no soy promesa, soy un cumplimiento. Y tampoco soy la leyenda, soy como un testamento. No sé si me entiendes a qué me refiero o en este momento o es cosa que simplemente se basa en resultado. No tienes talento. Le quiero dar el estrato 6 a mi hija, eso es verdad. Pero a punta de rap, a punta de bombo y de clap, a punta de muchas cosas que también quieren los que están acá, más no por el esfuerzo que tuvo en trabajo mamá y papá. ¿Quieres hablar de mamá y papá? ¿Y sobre supuestos dinerales? Ok, me gusta que lo digas en acapela y no le pongas en instrumentales. Dime, ¿hablas de padres cuáles? Y entonces dime a tu hija quién puta le compra los pañales. El mismo ok, pero silencio, en fin. Que yo te marco el desprecio, no tienes ningún precio en este ring. Quisiste venir a meterle clean y lo que fue que te llevaste fue un tarro de leche clean. Qué bueno, pasó. ¡Mano arriba, mano arriba! ¡Ya! Hablas de tu papá, también hablas de dinerales. Mejor no los menciones que gracias a eso sales. Y dime a qué equivale, maricón, si ellos mismos con el ritmo te dan la inscripción. Calla tú también, que sigo yo. Además esa pista conoce más mi flow que tu misma corrección. Por allá hacen un ruido, pero a mi oído esto no llegó. No, esto no llegó, pero ¿qué vas a decir? ¿A qué vas a venir? Si tú con esto no puedes competir. A ti te dieron la plata por competir para alguien que no sabía invertir. Entonces tú qué me dices a mí por ahora, si tú sabes que lo que haces no es nada, si tú tienes las frases y las bobadas y todo lo que haces de internacionales son copiadas. Vaya que Campeche, habla de invertir a alguien que ni siquiera es capaz de vender arroz con leche. Por favor no aproveche, estamos hablando de
de la calle y de todo lo que uno hace para que coseche. El tiempo es venidero, pero parcero, tú estás en tus tiempos temporeros. El estigo se acaba tu tiempo, para ser sincero. Quisiste un doble tempo, pero conmigo te quedaste en cero. Te quedaste en cero, por supuesto, pero sabes que yo vengo con el químico compuesto. Para ti existen repuestos, porque a Dios caído hay un Dios puesto. Vengo con impuestos y no me digas nada, pana, que tú sabes que las cosas se regalan. A mí ni la plata me la regalan, pero no importa porque siempre la gasto en buenas balas. En buenas balas, pero yo no ando con balas, my bro, porque lo que yo disparo sin reparos es hip hop. Hablando de eso te tengo algo que decir yo. Tú hablas de las balas o que escucha maricón. Te la formulo el 4 con más relajación. Esperen gente, presten atención. Hablo de la leche clean, este maricón. Cuando la leche que te hidrata siempre sale de mi flow. Siempre sale de mi flow, pero ¿cuál hidratación? Si yo no creo en eso, no estás en competición. Aquí tú no te creas el mejor, que te las das de Illuminati, pero aquí solo eres un peón. Así que bro, cuidado con lo que te estás diciendo, o está pareciendo que estás perdiendo en este momento. Bien por tu doble tempo, pero no pierdas el doble de tiempo en los eventos. Gracias, gato. Empiezo, si te transformas, yo cumplo el reto. Tú sabes que siempre yo cojo la horma, lo hago completo. Tú te vienes a dar de metal, tú te vienes a hablar de matar. ¿De qué sirve ser metal si yo cambio la forma como magneto? Vaya, perfecto. Ok. Hey yo, hermano, yo venía para educarlos. Cerebros que todavía son difíciles de palparlos. Lo intangible para mí es fácil tocarlo. Lo difícil es algo que no tiene forma, poder deformarlo. Pero ¿qué me dices? No me vengas con esas mentiras ni con esas verdades. Tú no puedes enseñar nada si no has pasado realmente tus edades. Para la próxima que hables de cualidades, a mí me gusta matar a sangre, perro, no me pongo con formalidades. Pero tengo un informe, es de los que pierde conmigo en la final y se queda inconforme. Hablando de todo esto, por favor ponte el uniforme, que sirves más para policía o tal vez para Transformer. Tal vez para Transformer, y dime si eso te arranca. Aquí en Cali con los Transformers tú no te estancas, pero cuidado niga que tu mente está blanca y para la próxima formación internacional quedarás en la banca. Entra el beatbox, entra el beatbox. ¡Ey! Ajá. Hey yo, pásame la pista que con esto doble tempo seguro yo sufro de trastorno. Ya la gente sabe que lo nuestro no es una batalla, prácticamente es una peli porno. No cuenta contra mí porque yo tengo más level que un horno. Este man no ve que cada vez que yo llego y rapeo lo conformo. Bien, felicitaciones por lo que dijiste de la peli porno. Si ven que cuando se te acaban los 5 minutos de ideas comienzas con el morbo, entonces quítate maldito. Sabes que siempre ya te conforma. Si cuando yo te conocieras un menor, así que agradéceme que te di la forma. Tú no me diste la forma, yo te di el informe y la fórmula secreta no formula ni una rima buena, por eso es que no suena su rima tan selecta. Hablando de esto, mi hermano, sabes que yo violo la norma y esta vez tampoco a mí me gana pana porque ando en forma. Pero no te metas, sabes que yo vengo en la pista, viene completa la lista. Sabes que siempre te reta y cuando me meto soy un anarquista. Que tú tienes la fórmula, te formulas y no me hables de recetas enfrente de un alquimista. Eres un alquimista, puedes cambiar químicos y muchos componentes, pero no deforma los ingredientes. Por favor, estúpido, ¿por qué me entiendes? Se trata de meterle más intelecto a cada formación. Ando en forma con don, no te conformas, bro. No te conformas, bro, ¿con qué? ¿Con tu puta cinta? Que a mí no me parece real, la verdad, al final eres una puta de la quinta. Dime por qué me hablas de que tú no tienes tinta. ¿Para qué te voy a hablar de forma si te deforma cuando vienes de forma invicta? Vengo de forma invicta, pero en este momento vaya te invita por favor a rimar. Dice que me quedan un minuto, con eso ejecuto a este animal. Dices que es muy bueno, pero antes de poder meterte al rap tienes portes de los que de una los mandaban a formar. Los mandaban a formar sin conformar. Sabes que ahorita voy a delegar, te voy a matar, te voy a rapear. Dime con la forma te vas a quedar. No me hables de forma sin formación escolar. Información escolar. No sé, es como útil. Quieren información escolar, pero no es útil. A mi hermano los suyos son menos útil. No puedes hacerlo tan sutil como yo te lo quiero decir ahora. Por favor, vuelve el informe en otra batalla para matarle hasta doña. No matarle hasta doña porque te encariña, te falta el pelo pa' moña. Así que no digas que siempre tú sabes que llego y parezco un brujo. A mí no me hables de lápiz aquí
aquí no vale la calidad, la verdad, lo que vale del lápiz es lo que tú hagas en ese dibujo. En ese dibujo soy un brujo con brújula. Desde aquí hasta Tucumán, tú nunca vas a hacer lo mismo que yo hago, hijo de puta. Te pongo a mover, es tú nunca. De varias formas, de varios diseños. Esto se llama tener el corazón con el don de información caleño. Muchísimas gracias. Recuerden que ya no hay más réplica. ¡Perro come! ¡Perro! Pero con la mano en el aire. ¡Perro come! ¡Perro! ¡Perro come! ¡Perro! Cuando yo diga hip hop, todo el mundo dice Cali. ¡Hip hop! ¡Cali! ¡Hip hop! ¡Cali! Eso es, todos contamos a la cuenta de 5. 4, 3, 2, 1. ¡Saco Socra!